БачӀине буго гьани цогиги цо суал, аваразе нилъерго бодулазул гьаб подразделение къваригӀулищ, къваригӀуларищ? Жакъа къо гьадинаб бачӀилеб буго дуниялалда, эпоха милитари тӀад бачӀилеб буго. Цинги нилъ жакъа Россиялда жанир руго, цинги Россиялда жани боги гьабизе рес буго только гьаб Министерство обороны воркь. Цинги Министерство обороны воркь бугеб маха, гьединаб структурный подразделение гьабизе заман щун буго, тӀубанго аваразул воркь жанир ругел, цинги нилъер гӀолохъаби, нилъер гӀадамал ярагъ кодоб босун, гьеб ярагъалда цадахъа гьеб хӀалтӀизабизе, балкьараб ярагъ кодоб босун хӀалтӀизабизе, гӀарадатӀас багъараб ракетабизе щун, автоматас багъараб танкабизе щун, гьеб хӀалтӀизабизе бажари буги, лъай букӀиз ккола нилъер гӀадамазухъ. Щайгуро нилъеда рихьуларо, нилъеда данде сверухъ ругищинал гӀанцӀила хӀаптила хутӀун руго, нилъ, масалалъа, гьаб хӀукумат биххун щущахъ анани, нилъ хӀадурлъиги гьечӀого, кодо ярагъги гьечӀого, хутӀула гьал цогидал хӀадурлъиги гьабун, кодо ярагъги бугезда цере загӀипго. Нилъее кумекги лъикӀалсанги щоларо, жакъа къоялъ нилъер тӀада буго, Россиялда жанир руги, Россиялдасан нилъее кӀвараб кумекги гьабун, тӀалабги гьабун, гьелда гьоркьове лъун, кин бугониги, нилъер гӀолохъабиги, нилъер гьалги армиялдаги уна, Россиялъе жани, цинги СССР-алдаги рукӀару, ополченцалги ру, 1909 соналъ дол данде рагъулел рукӀара, гьедизгун цогида. Нилъ полностью гьалда жани рачун руго гьаб хӀукуматалда жани. Гьелъ гьабичӀого те цо нухалги ралагьун, гьадин бугин, дудин гьеб бугин, гьеб мекъаб иш буго. Цинги гьини арал муртадал ругинлъун рикӀкӀизариз, жиргоги жодор эменалги цинги муртадаллъун рикӀкӀелабиха советский армиялда, коммунистазул армиялда рукӀарал. Долги рикӀкӀелабе тӀоцебе муртадаллъун гьедин гӀадамац. Гьелъ нилъер гӀадамазе къваригӀун буго гьединаб бодулазул структурное подразделение в составе российских вооружённых сил.